Mejuah-juah man bandu kam kerina, Saitun kekelengen kami, malem ateta meriah ukurta, sebab banci denga kita makeken kesempatenta guna ngorati Kata Dibata si jadi perenungen i bas PA Saitun minggu enda. Jadi guna banci silakoken ras sirenungken Kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Bujur i bas lias ras kekelengenndu si ngarak-ngarak geluh kami, Tuhan. Bereken kengasupen man kami nuriken, ras merenungken ras makeken KataNdu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Endam pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Saitun enda, mari sibuka erpalasken kitab Jesaya pasal 12, iogeken kami ayat 2 seh ku bas ayat 5, bagenda katana. Dibata kap keselamatenku, man baNa aku ernalem. E maka la aku mbiar, Tuhan kap si mereken kuasa ras keriahen man bangku. Ia kap keselamatenku. Bagi lau malem mereken keriahen man kalak si muas, bage pe bangsa Dibata ermeriah ukur tupung Dibata engkelini ia. Reh me warina maka kam rende, nindu, "Kataken bujur man Tuhan, lebuhlah Ia pindo penampatNa, beritaken man bangsa-bangsa kerna perbahanenNa, turiken uga belinna Dibata." Rendelah muji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, bahan maka kerina doni megi berita e. Cibarendam si enggo ndai iogeken kami Yesaya 12 ayat 2 seh ku bas ayat 5. Salam kekelengen ras mejuah-juah man bandu kerina, nande bapa turang ras senina kami i bas Tuhan. Tema si ibereken man banta guna ngikuti PA Saitun minggu enda emkapen kesaksin ras kiniteken. I bas kita ndalani wari-wari si ibereken Tuhan man banta, tentuna wari-wari si ibentasi i bas kegeluhenta enda labo kerina kal si mehuli si terjadi i bas kita. Maun lit kita ndungi masalah, maun lit kita jumpa masalah, maun lit jumpa kita pinakit ras mengalami pinakit i bas kegeluhenta. Ras maun lit i bas kerina kegeluhen ras wari-warita e, masalah demi masalah la terdungi. Bahkan enda tentuna i bas kita menyikapi wari-wari e, uga nge enda penggejapenta. Bahkan megati masalah si terjadi ku bas kegeluhenta, menyangkut ku bas harga diri, bahkan reputasita nggeluh i adep-adepen Dibata bage pe kita nggeluh i bas doni enda. Erbage-bage si kerinana memerluken keputusen ras komitmen, apalagi uga kita ncidahken kualitas kinitekenta i bas ndalani kerina wari-wari si man bentasenta. Jadi i jenda me kita iperhadapken uga kita enda mengutamaken kiniteken atau kita mengutamaken enda uga pengertinta sendiri. Tapi amin kai pe si terjadi, uga kita mengutamaken kiniteken si erkuasa nandangi kai pe si inanami kita, ras uga ka kita makeken pengertinta secara manusia. Tapi guna si e man bandu kam kerina kekelengen kami, tole kita erlajar erpalasken Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Saitun minggu enda. Sada hal lebe si iberitaken erpalasken Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Saitun enda. Ketika bangsa Israel ibebasken Dibata, mulai i bas perbudaken Mesir lako banci ipersiapken ras itaruhken kegeluhenna seh ku bas taneh Kanaan. Tentuna i bas perbahanen Dibata e lit tujun ras sura-sura Dibata nandangi bangsa enda. Gelah kenca bangsa Israel tading ngiani taneh perpadanen i taneh Kanaan, bangsa enda jadi bangsa si mbelin, si tetap erkiniteken ras pe mengandalken Dibata i bas kegeluhenna. Janah teridah i bas bangsa enda jadi bangsa si enggo ngaloken pasu-pasu Tuhan, jadi bangsa si tetap erkiniteken ras mengandalken kuasa Dibata i bas kegeluhenna. Ini adalah harapan Tuhan nandangi bangsa enda. Tapi apakah harapen Dibata e terwujud i bas kegeluhen bangsa Israel? Tentuna Alkitab memberitaken, awalna memang bangsa enda nehken bagi si ngena ate Dibata. Tapi kenca bangsa enda tading i bas taneh Kanaan, bangsa enda la ndekah nggelem identitas sebagai bangsa pilihen Dibata. Bangsa enda gampang salih, gampang berpaling daripada iman kepada Tuhan. Erkite-kiteken situasi si lit i bas taneh Kanaan enda ndai, melala suku-suku si la nandai Dibata. Bangsa enda si ndube igiring Dibata gelah ia nandai Dibata, kembali berpaling daripada Tuhan. Lanai ia nggeluh i bas dalin Dibata. Bangsa enda sada ras si debanna enggo enda lanai teridah iketen kekelengen si ngerakut kegeluhenna. Enggo sidedeh-dedehen, enggo sijuru-jurun, ras si debanna lanai payo perlagu langkah, sapih-sapih ia nggeluh i adep-adepen Dibata. Bahkan bangsa enda berpaling daripada iman kepada Tuhan, nembah man berhala-berhala. Enda tentuna la sesuai dengan harapan Tuhan, uga bangsa enda ipersiapken jadi bangsa si mbelin, si erkiniteken man Dibata. E maka kai akibatna rawa Dibata kembali reh ku bas bangsa enda? Bangsa enda ipediat Dibata enda lako banci itindas, ikuasai bangsa si mbelin, e me kapen bangsa Babel. Jadi i bas kecibal situasi si bagenda rupana me, ketika bangsa ini berpuluh-puluh tahun i bas kekuasaan bangsa Babel, bangsa enda kembali mengingat keberadaanna si enggo ndauh ras Dibata. Bangsa enda jera dingen ngelebuh Dibata, lako banci membebasken ia i bas perbudaken bangsa Babel nari. Jadi i bas ia ibebasken Dibata i bas perbudaken bangsa Babel nari me, si iberitaken Yesaya i bas pasal 12 enda, nurikensa uga bangsa enda ngataken bujur man Tuhan. Sebab bangsa enda enggo nilah i bas dalin Dibata. Tapi perkuah ate Dibata tetap enda mbereken kesempaten man bangsa enda, guna bangsa enda isampati Dibata. Bangsa enda kembali dikasihi oleh Tuhan. Bangsa ini kembali dibebaskan dari ikatan penjajah, bangsa Babel nandangi kegeluhenna. Arah perbahanen Dibata si bagenda rupana man bangsa Israel enda me, bangsa enda ngataken bujur man Dibata. Ikatakenna bahwa Dibata e me si menjadi keselamaten man bana. Dibata e me si erbahanca ia bebas i bas iketen si membelenggu kegeluhenna, si erbahanca terjadi penderitaan si cukup panjang. E maka ernalem ia man Tuhan, sebab kuasa Dibata enggo ialokenna si mbereken gegeh ras keriahen ukur man bangsa enda. Jadi arah perikopta enda teridah kekelengen kami kerina. Amin pe bangsa enda sering terpengaruh oleh godaan-godaan kegeluhen kalak si la nandai Dibata i bas kegeluhenna, tapi Tuhan selalu memberikan pengampunan kepada bangsa ini. E maka i jenda Israel e, selaku bangsa si enggo papak i adep-adepen Tuhan, ngataken bujur ia man Tuhan. Sebagai ungkapan rasa syukur si iungkapkenna sebagai ende-enden pengataken bujur man Dibata. Jadi arah kata Dibata enda tentuna piga-piga hal si menjadi perenungen i bas kegeluhenta sebagai Saitun GBKP, si idah uga nilai sebuah perkuah ate, nilai sebuah pengampunan, nilai sebuah kekelengen si ibereken Dibata man bangsa Israel. Kita pe i bas kegeluhenta i bas paksa si genduari enda. Melala kal enda perbahanenta si la ngena ate Dibata. Tapi kesempatan untuk menerima anugerah Tuhan dari kasih yang Dia berikan kepada kita, seh i bas paksa enda, sialoken denga kal kesempaten si ibereken Dibata man banta. Jadi guna memakai ras memaknai kehidupan kita saat ini dan saat yang akan datang yang Tuhan persiapken man banta, kai harus silakoken? Bangsa Israel sudah bisa memberikan kesaksinna kerna perbahanen Dibata bas kegeluhenna arah ende-enden pengataken bujur si menjadi perikopta enda. Tentuna kita pe selaku anak-anak Dibata, uga Dibata mbereken kekelengenna man banta, Uga Dibata mbereken kesempaten ku bas kegeluhenta seh i bas paksa enda. Saksikenlah e sebagai pengakuan iman kita tentang perbuatan Tuhan i bas kegeluhenta enda. Mbaru denga kal kita merayakan perayaan Paskah sebagai berita kemenangan pembebasan si ibereken Tuhan. Marilah sipake berita pembebasan dan kemenangan e, tandana kita enda ngergaken kai si ibereken Dibata i bas kegeluhenta. Seh asa ngasupta, man bandu kam kerina Saitun i bas kerina kegeluhenta. Seh asa ngasupta si ergaken, si saksiken Dibata e sebagai ungkapen pengataken bujurta i bas kita ndalani wari-warinta. La pe bagi ukurta, melala perbeben, melala si nanggelta, lit pinakit. Tapi Tuhan ada bagi kita. Keleng kel atena kita. Dia ada dalam segala perkara dan pergumulan kegeluhenta. E maka tetap semangat kita kerina. Sisaksiken tetap arah perbebenta pe, Dibata erkuasa mereken kemenangen man banta kerina. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun enda, lit dua si menjadi bahan diskusinta, iogeken kami si pemena. Oge mulihi ayat 2. E maka turiken pengangkanta ras penggejapenndu kerna ayat enda. Ayat 2 ndai bagenda nina, "Dibata kap keselamatenku, man baNa aku ernalem, e maka la aku mbiar. Tuhan kap si mereken kuasa ras keriahen man bangku." Tentuna pengangkanta arah ayat enda. I bas kita erkiniteken nandangi kuasa Dibata, e ipetetap ukurta. La kita mbiar ndalani wari-warita, la aru ateta, la bene keriahen ukurta, sebab kuasa Dibata ras kekelengenNa si mbelin e man banta erbahanca kita mengerti akan hari-hari si inanami kita, baik suka dan duka, sehat ntah sakit, kuasa Dibata e si erbahanca kita megegeh. Dat kita keriahen ukur, la kita mbiar guna ndalani wari-warita amin pe kita enggo Saitun. Si peduaken, kai saja nge si banci silakoken i bas kinituanta gelah reh tangkasna maka kita e me kalak si ngasup ngataken bujur man Dibata? Turiken dingen ban contohna. I bas usia Saitun enda, i bas kegeluhenta enda, tentuna enggo pe Saitun ngasup kita ngataken bujur erkiteken kai? Perdalanen kegeluhen si cukup nggedang seh usia Saitun paksa genduari. Adi la kin erkiteken perkuah ate Dibata, la kita ngasup ndalani wari-warita. Tapi erkite-kiteken kinitekenta enda erpenggejapen ras sieteh alu payo, Dibata e tetap nemani kita. Dibata e tangkas siidah uga carana erdahin alu kuasana ku bas kegeluhenta. Tentuna banci enda jadi sada kesaksin man banta kerina. Saling menguatkan kita dari pengalaman kehidupan kita. Seh maka arah pengalaman kegeluhenta enda banci sada ras si debanna amin pe enggo Saitun, tapi tetap menjadi Saitun si tangguh ras paguh i bas Tuhan. Kai contohna? Tentu melala contohna. Sada dampar, usia Saitun bukan berarti bebas i bas masalah-masalah. Enggo melala masalah si bentasindu. Enggo melala kekelengen Dibata si alokenndu. Tentuna enda i bas ndalani si e kerina, Saitun la pernah menyerah, Saitun la pernah kelsehen, Saitun la pernah kecewa menghadapi kehidupan. Enda sada kesaksin banci situriken. E maka seh asa genduari, Saitun e tetap ertedeh ate nandangi kuasa Dibata, ertedeh ate ngorati kata Dibata, ertedeh ate pulung bersekutu i bas gelar Tuhan sebagai kesaksin si nggeluh, sebagai bentuk pengataken bujur man Dibata. Tole kari sempurnaken i bas PA Saitunta minggu enda. Jadi kami ngatakensa man bandu kam kerina Saitun, tetap semangat di dalam Tuhan. Selamat mengikuti PA, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur i bas kekelengenndu, Tuhan. Banci kami ngorati katandu sebagai bahan PA Saitun minggu enda. Kuhindu enda, terlebih-lebih i bas ngikuti PA Saitun, kerina Saitun ipegegehi alu kuasa ras kekelengenndu. Endam pengarapen ras pertoton kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin.